Croeso i'r stream. Ni just yn sorto cwbl o bethau allan. O, gallu clywed bach o lag hwnna. Right. Felly, dwi just newid hwn. Right. So ti yna. Mae jyst yn dweud poor connection ar hyn o bryd. Mae 4G dy fi nawr wneud. Cannot connect to select the camera, try closing. Okay. Dwi ddim yn lagio nawr, sy'n gret, ond ni wedi colli Stephen yn anffodus gyda o ran y mewnbwn i'r stream. Okay. Falle bydd rhaid fi galw ti to. Mynd off. Right, neu galw ti nôl. Am hwyl mae technoleg. Yn brwydro'r elfennau fan hyn gyda'r holl pethau gwahanol. Dilli troi'r camera... O, dyna ni. Ni'n agosach at thing. Property. Sy'n digwydd fan hyn. Falle, be na i'n neud yw... Mae'r NDI plugin am ryw reswm ddim yn hoffi'r Streamlabs. Oh god. And... felly... Sorry am hyn pawb, mae just... fi'n gwybod rhwng y we a popeth. Fi ddim quite yn siŵr pam mae ddim yn gael ei... Lle wneud trio ffordd gwahanol o wneud e. Os fi'n wneud window approach. Window capture. Wel, falle be nawn ni'n neud yw cael ti yn siarad just achos mae'r thing yma wedi mynd am nawr. Ni wedi trafod cyn, ond falle mae hwnna'n ffordd o wneud e. Yeah, okay. So ti'n gallu gweld e nawr
Stephen, fel yr actual gameplay a popeth. Okay. Felly... Os ti'n dweud rhywbeth, Stephen? Like, checio bod e'n dod trwyddo ar eich thing, ar y stream. Falle neu troi... Os ti eisiau troi eich fideo off, a wedyn falle bydd yr audio yn dod yn well wedyn, achos dim rhaid i'r we wneud unrhyw beth. Okay. Nai... The speaker... No, ddim yn gallu clywed ti. Okay. Opsiwn arall te. Nawn ni byth roi fyny fan hyn. Fi'n mynd i... Ti di... O, fi clywed ti Amelia. O, ti yma. Okay. Ma fe'n really kind of glitchy, yn swnio'n glitchy a sa'n clywed ti lot. So, un o'r options o'n i'n mynd i ddweud, falle chi di clywed... Ti di defnyddio Discord o'r blaen? Neu danfon ti neges ar hwn. Mae'n really anodd. Right, os ti'n... Os ti'n ymuno gyda hwnna, chi gallu neidio yn yr audio chat a bydd e'n well o ran yr signal wedyn. Mae Kieran yn dweud siwmai sti Cymru. Yeah, so... Yeah, na, mae Skype, falle fi neu ti, mae'r signal mor wan, fi ddim yn gallu deall beth ti'n dweud, ond... Yeah, os ti gallu mynd ar yr Discord yna, a wedyn ti'n gallu ychwanegu dy hun at yr voice channel. Na i ychwanegu fy hun fyna, so chi'n... actually, na i mynd mewn i general fi'n credu, yn lle. A ti'n gallu mynd wedyn ar fyna. So... Okay, gwell. Gweithio, bydd ni'n cael chi nôl i trafod mwy am Pokémon Coch. Ac, falle cynlluniau eraill a unrhyw beth, really. Yeah. Pikachu aeth I level 9. Okay, so dyma yw y Discord, os ti'n edrych yn y chat. Os ti'n mynd ar hwnna, a os ti'n defnyddio, chi all defnyddio'ch ffôn fel mic, neu defnyddio'r microphone sydd yn yr iPad neu'r iPhone, maen nhw'n mynd I gweithio'n gwell. Stephen Turner. Mae Stephen Rule fan hyn ar Skype. Ni wedi cael bach o broblem gyda'r we, ond gobeithio bydd e'n dod nôl ar Discord audio. So mae fe'n... Yeah. Edrych, beth wyt ti'n sylweddoli, Stephen? Dyma clystlym wedi dod.
Be sydd wedi digwydd fan'na? Mae Kieran yn gwybod. Mae rhaid fi cadw golwg o Stephen yn y Stephen Rule yn ymuno gyda'r Discord. Ond fi ddim yn siŵr os bydd rhaid i fe fel arwyddo fyny am hwnna. Fi ddim yn siŵr os bydd e'n neud. Mae'n hapus. Nice i weld. Thunder Wave. Felly, oedd hwnna'n gutting am y thing, achos y peth yw, a fi'n teimlo oedd wef fi yn rubbish, so nes i wneud reset, newid y wef fi'n fine, a wedyn, so, Stephen, os ti ar Discord, ewch i bit, os ti gyda'r link i mynd mewn, ar yr ochr chwith, mae fe'n dweud voice channels. Ti just angen adio'ch hun i'r un sy'n dweud general. So, Ste Cymru... fi gallu gweld ti yna. So, ti gallu gweld ar... Na i just type o. Ar ochr the screen. Hello? Hello. Fantastic. Nawr mae hwnna'n lot llifnach ac yn gweithio'n well. So, cool. So nawr, na i just neud double check gyda pawb bod nhw'n gallu clywed chi. Yeah. Right, Kieran, Stephen, Stephen Turner, sorry, dau Stevens yn mynd bach yn confusing. Os chi'n gallu dweud wrth ni, os chi'n gallu clywed Stephen Rule nawr, dyna'n great. Great, okay. So, be ni'n trafod cyn i'r holl cyffuffle am yr blimin... yr ffaff technolegol ma. Oh my god. Fi hanner bywyd fi'n ffaff technolegol. Mae hwnna'n cyfeithu. Thunder Wave. Na, okay. Mae rhaid fi esbonio. Mae Stephen Turner sydd wedi gyda 3 person sydd wedi'n... Yn amlwg, Stephen Rose sydd wedi cyfieithu'r gêm a dechrau ar y campwaith yma. Mae Stephen Turner wedi cyfieithu'r holl Pokémon enwau, jyst yr enwau, a mae Kieran wedi trio... Wel, mae wedi dechrau, ond so ni wedi rhoi mewn i'r un yma o'r fel y types a pethau, so nhw'n cael sgwrs ar y thing yn dweud, mae'n swnio'n llawer gwell nawr. Mae hwnna'n cyfeithiad da. So nhw'n cael bach o banter. So, be ni'n trafod cyn oedd, y syniad nesaf falle yw... dyna cwestiwn i ti, Stephen. Ddim yn rhoi chi Stephen Rule nawr ar y spot, ond oes na unrhyw syniadau o cyfieithu ragor o gemau gyda chi? Falle Pokémon neu unrhyw type. Fi'n gwybod mae'n brysur chi'n gweithio fel athro llawn amser, so chi gyda loads i wneud, ond oes na unrhyw cynlluniau ar y gweill? Fatha exclusive mewn ffordd. Dwi wedi bod yn gweithio ar Pokémon Arian. Nice. Hwnna'n un o favourites fi, deud y gwir. So dwi wedi dechrau ar hwnna. Oedd hwnna'n lot haws i gyfieithu, actually. Oedd yn lot fwy... Dim o ran y iaith, ond o ran fatha... Oedd yn lot fwy drefnus o ran lle bob dim di cadw ar y... O ran pan o'n i'n cyfieithu bob dim. So, dwi wedi ffeindio hwnna'n lot well. Mae yna lot fwy o text i wneud, ond fel bod fi'n mwynhau hynna fwy, just achos o'n i'n caru'r gêm hefyd. So, mae hwnna'n dod hefyd, ond dwi'n ffeindio fe'n anodd i gyfieithu dim byd arall, really. So dwi'n just excited i weld beth ych chi'n mynd i wneud mewn ffordd. Wel, dyna ni. Wel, ti o beth, mae hwnna'n... Nawr ti...
ni ddim wedi tricio chi dod ar Discord ni a bod yn rhan o fe, ond be ni'n dweud yw, fi'n falch bod ti nawr, achos os wyt ti eisiau, mae dyn ni fel tab rom hack Cymraeg, a os wyt ti eisiau bach o help neu eisiau rhywun i fel cyfrannu neu bod yn rhan o'r broses, neu os mae gwell ti just neud eich hun am yna ffain, ond os wyt ti eisiau, achos mae Kieran Keen, mae Odin Art, mae cwpl o bobl, fi'n credu, fi'n neud y trwy'r amser gyda fel cyfeithiadau a gofyn, a mae lot o syniadau defnyddiol, achos weithiau, wel fi'n gwybod yn bersonol i fi, mae'n gallu mynd yn eitha anodd i gweld beth yw'r gyfieithiad yn syth. Felly, os chi eisiau... Neu hyd yn oed pam mae fe'n barod, chi'n gallu rannu fe ar y Discord a dweud wrth pobl. So, mae fe yma... Dwi'n mwy na hapus efo hynna. Dwi wedi gwneud eitha lot yn barod, ond dwi'n hapus iawn i bobl weld a cael go yn efo i hynna'n hefyd. Na, dwi'n hapus. OK, cool. Ond mae hwnna'n cyffroes. Arian, mae Odin Art yn dweud Arian cool. So, fi'n credu mae lot o... Mae Pokémon yn rhywbeth gwych o ran gêm. Fi'n caru'r gêm. Mae loads o pobl sy'n gwylio yn caru'r gêm yn amlwg. A o ran iaith hefyd, achos mae'r gêm yn un chi'n gallu treulio oriau, a ti'n fel ar cyfer talydd, siŵr fod 30 awr yn hawdd, i gorffen gêm a cael y Pokémon i gyd. A falle hyd yn oed mwy gyda y bellach ymlaen chi'n mynd. So, o ran defnydd, fi'n credu mae'n ffantastig. Mae lot o bobl sy'n dysgu yn amlwg. Mae lot o bobl yn dilyn ti ar cyfryngau cymdeithasol achos chi wedi bod gymaint o help i ddysgwyr. Ond fi'n credu mae cyfieithu gemau, maen nhw'n gallu pigo fe fyny, mae'n hawdd, mae'n rhywbeth sydd yn gallu cysylltu pobl, ond o ran trochi, dyna'r gair, fel immersion, ti'n gwybod, mae fe'n gret, achos nhw'n actually cael defnydd mewn ffordd o rhywbeth maen nhw wir yn joio wneud, a mae angen mwy o hynny. Yn union, dwi'n cytuno o ran dysgwyr hefyd, cos ti'n ffeindio bod lot o dysgwyr i ysgrifennu Cymraeg, ond maen nhw'n colli hyder o ran siarad. So peth ydy, os maen nhw'n cael gêm lle, mae'n digon tebyg, fysa nhw wedi gweld y gêm tra oedden nhw'n ifanc. Os maen nhw'n gêm yma, maen nhw'n gallu cymryd amser i hynna'n, maen nhw'n gallu cyfieithu pethau ys neb yn mynd i gwthio nhw, maen nhw'n gallu mynd ar pace i hynna'n. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n gallu really helpu dysgwyr, dwi'n meddwl, Na, yn bendant, a fi'n credu mae'r ffordd organig yna o cael cyd-destun a reswm dros defnydd iaith yn holl bwysig. A bydd pobl, oedran ni, wedi tyfu fyny'n chwarae'r gêm yma. Falle, i ddysgwyr oedran ni, bydd nhw'n meddwl, oh my god, fi'n gwybod hwn, fel cefn fy llaw. Nawr fi'n gallu dysgu'r geiriau yn Gymraeg, achos mae'r strwythyr gemau Pokémon yn ail-adroddus, a fel ti'n gwybod fel athro Gymraeg, ail-adrodd yw un o'r prif pethau o ran dysgu unrhyw iaith. Pendant. No, that nail on the head, definitely. Cool. So, nawr mae mwy o bobl yn y Discord nôl eto wedi bod yn warthus gyda fi. Oedd y fideo'n byffro pob 5 eiliad gyda fi. Josh, sori am hwnna. Ni wedi bod yn trio. Beth wnaethon ni oedd... achos fi'n credu beth sydd wedi digwydd, achos fi wedi trio mewnbynnu y Skype plugin, achos dyw'r we ddim yn really cryf fan hyn, oedd e'n cael problemau mawr i wneud y stream. So nawr mae Stephen ar audio, so fe mor drwm i wneud, so fi ddim yn credu... so fi'n credu ni'n okay nawr.
So ie, gael fi gwybod os mae fe'n swnio'n oce nawr. Meddwl we fi oedd yr tegwch wedi ail dechrau rwt fi. Ie, mae'n swnio fel mae pawb yn cael yr un fath o broblemau gyda'r we. Yn wedig os maen nhw'n byw mewn ddinas, fi'n gwybod mae Stephen Turner a Josh, mae Josh yn byw yn Caerdydd, so mae pawb yn ymladd am yr un, wel ddim yr un signal, ond ie. Maen nhw gyda fel yr boxes na, mae pawb yn trio cael y we ar un pryd. Congestion efe, traffic, y we. Popeth yn iawn, good. Falch i glywed. Mae'n werth. Popeth fel na. Okay, felly... mae hwnna'n cyffroes. So, bydde ti'n dweud, os wyt ti'n rhoi fel canran o ble wyt ti ar Pokémon Arian, neu os y bras amcan ar ble pryd? Dydy Pokémon Coch ddim wedi gorffen fel petai. Ti'n gweld fan mae learned dwi'n gweld ar y stream wan. Dio ddim cweit yna, a fel nes i ddweud, mae yna lot fwy o text ar Pokémon Arian, so mae'n a lot fwy i wneud, ond na, mae'n dod, ti'n gallu chwarae trwy'r gêm a, neud i weld rhan fwyaf pethau yn Gymraeg, so ni'n deud. Oh, cool. So ni'n awgrymu rhywun i chwarae fo, na i anfon y ROM at y chi yn fan'na. O, bydda fe'n gred. Os ti'n rhannu ar ble mae'n dweud ROM hack Gymraeg, achos, bydden ni'n gallu dechrau ar hwnna wedyn. Achos mae mab fi sy'n 6, right? Oedd e'n rhywbeth amazing i gallu rannu gyda mab fi, Pokémon Coch, achos naeth e curo'r gêm i gyd, a o'n i'n helpu fe gyda rannau o fe. Ond, wel, mae fe'n 7 nawr, gafodd e penblwydd wythnos diwetha. Ond y pwynt yw, oedd e'n medru mynd trwy'r gêm yna, deall e gyd, a joio fe, o ddim byd, just fel bydde fe wedi gyda wneud un Saesneg, a fi'n credu mae hwnna'n camp waith yn ei hunain, achos i ffeindio'r geiriau, neu cyfieithu iddo fe bod yn ffordd digon hawdd i deall mewn fformat game fideo, mae hwnna'n sgil, a fi'n credu ti di llwyddo i wneud hwnna, a byddwn ni'n dweud i unrhyw un sydd â diddordeb cyfieithu gemau fel ROM hacks, fel mae Stephen di wneud, mae rhaid rhoi mewn i cyd-destun, falle bod y gair swyddogol yn rhywbeth really cymleth sydd ddim yn cael ei ddefnyddio, oes na ffordd o sbonio fe, felly bydde rhywun 6 mlwydd oed yn deall. Fi'n gwybod mae cyd-bwysau, fi ddim yn gwybod beth ti'n teimlo am hwn, Stephen, achos... unwaith eto, ti'n hollol iawn, oedd o'n... Dyn ni gorau bod yn sensitif mewn ffordd i pwy fydd yn chwarae hyn, a bod pawb eisiau gweld y Gymraeg yn ei holl ogoniant yn parhau, efallai bod o ddim yn addas i bethau fel hyn, mae'r Gymraeg yn gallu esblygu a datblygu i fod yn addas i lot o bethau, a ni jyst teimlo fod pwy fel iaith lafar yn well ar hyn, a deud y gwir, oedd o'n ffitio'n well o ran cyfieithu hyn, so... dyna y syniad, really, ond fel ti'n deud, a fi'n credu o ran stuff fel cynnwys, a fi'n credu son i'n gweld pethau anffurfiol, digon o bethau anffurfiol, wedi ysgrifennu yn anffurfiol mewn cyd-destun technoleg. So, fi'n credu achos mae yna loads, os ti'n meddwl am Saesneg, bydde pobl ddim yn poeni, mae lot o fel tones a ffurf gwahanol, a chi'n gweld lot fwy o hynny, ond mae bach fel gyda'r Cymraeg, ti'n cael Cymraeg academaidd gywir, a wedyn dim byd arall. Wel, ar wahan i gwbl o bethau ar fel S4C, neu os chi'n dilyn pobl ar Twitter sy'n siarad Cymraeg, a falle gyda tôn iaith gwahanol, ond,
agree, mae'n... Ydy'r iaith yn fwy real yndi, mae lot fwy accessible i bobl mewn ffordd. Ydy. A un o'r pethau eraill fi wedi clywed gan ddysgwyr yw bod nhw'n dysgu pethau falle mewn ffyrdd... A dyna pam, fi wedi clywed lot am say something in Welsh a bod nhw'n dysgu trwy ffordd mwy ar ochr ar lafar. A mae hwnna'n gweithio'n dda iawn i llawer o bobl. Ond os mae pobl yn dysgu mewn ffordd academaidd gywir a son nhw'n cael unrhyw... son nhw'n gweld pethau anffurfiol neu'n pobl yn sgwrsio ar lafar anffurfiol, mae nhw'n teimlo wedyn, gosh, nid dyna sut dwi wedi dysgu. A mae'n stopio nhw rhag ymuno yn y sgwrs. Ond... Ti'n hollol gywir. A dwi wedi gweld, nes i teimlo'r un peth pan nes i ddysgu Cymraeg, o'n i'n neud tygau o lefel A, ail iaith, a pan o'n i'n mynd allan i siarad efo bobl, dwi'n mynd all dim byd beth chi'n deud, a mae gen i lefel A, mae gen i A yn lefel A. Dylswn i ddall beth chi'n deud, ond o'n i ddim yn y diwedd, a dyna, dwi'n trio wneud hynna yn fy mywyd addysg wan, dwi'n trio dysgu pethau fwy naturiol iddyn nhw. Dwi eisiau nhw ddeud stwff fel, well, there you go, isio yn lle eisiau. Neu moyn yn y den a bob dim. Ond, dwi eisiau nhw clywed isio, cos wneud pobl ddeud isio. Dwi eisiau nhw mynd allan yn dweud, dydw i ddim eisiau mynd. Dwi'n eisiau mynd, Ond, unwaith eto, ti'n hollol gywir, A fi rhywbeth fel hyn yn tynnu sylw pobl at yr iaith lafar, a gobeithio fydd o'n be off ar bobl, mae wedi bod mae'n gwych clywed hwnna, achos fi'n teimlo, keen iawn i dechrau fel gyda'r cymuned a'r Discord sydd dynnu, yw i ddechrau wneud y ROM hacks yma, a fi'n teimlo ti sydd wedi arwain y ffordd o ran sut i wneud hwnna yn llwyddiannus. A fel ti'n dweud, mae yna bits yn hwn sydd ddim wedi wneud eto, ond y pwynt yw, gallai chwarae trwy'r gêm yma i gyd yn defnyddio fy Nghymraeg, a os, mae fe'n fel templed really dda, beth ti wedi just trafod nawr ynglyn â y ffurf, fi'n credu, y ffurf o sgwrsio ar lafar a peidiwch a phoeni o fod yn gywir yn y sens bod, obviously, mae angen i fe wneud yn synwyr, ond os mae pethau fel slang, mae'n bwysig bod pobl yn cael y profiad o clywed slangs, gall hwnna bod yn gogleddol deheuol. A mae hwnna'n dod â rhywbeth arall mewn ffordd, pan o'n i'n cyfieithu, dyna beth oedd yn anodd, gan fod o mor... O'n i ddim eisiau lle o'n i'n mynd weithiau, cos dwi'n gweld, nes i deud dwi'n cyfieithu rhyw cymeriad, a wedyn dwi'n cyfieithu efo fatha iaith y de, neu iaith fatha Gwynedd, neu Sir Flint, whatever. Wedyn dwi'n cyfieithu rhywun arall, os dwi'n mynd nôl, dwi'n anghofio pa acen nes i ddefnyddio efo nhw, so weithiau dwi ddim yn llifo fel yna, so beth ni'n deud ydy, os mae rhywun eisiau helpu efo Pokémon arian, just i checio pethau fel yna mewn ffordd, os di'r protagonist yn mynd i ddod o Aberystwyth, rhaid iddo fo siarad fel rhywun Aberystwyth bob tro, dwi'n mynd i feddwl. Na, bydd hwnna... So, dwi'n meddwl wneud na gymryd group effort mewn ffordd. Bydd hwnna'n ffantastig, a fi'n siŵr bydd crew yn ni a ddiddordeb cyfrannu at hynny, so, hwnna'n ffantastig. Achos, mae'r cysondeb fel ti dweud y chwaraewr, a bydd yn eitha neis, mae ar wahân i fel, chi'n cofio'r cyfres comedi Fo a Fe. O'ch chi ond yn cael fel cyfuniad o acen gwahanol o gwledydd, ardaloedd gwahanol? Wel, bydd e'n cool i gallu wneud fel un o'r gêm o Pokémon neu gêm fideo lle chi yn cael gwahanol bobl o gwahanol ardaloedd yng Nghymru a mae acen nhw'n gywir. So, i rywun sy'n dysgu'r iaith a maen nhw eisiau
deall beth yw'r gwahaniaeth mewn acenion a tafodieithau gwahanol. Ddim ffantastig, achos gallech chi wneud yn glir yn y text, a gyda'r text editing, gallech chi cymryd bach o liberty a just newid y stori hyd yn oed os chi eisiau, achos dim ots, rom hack yw wedi'r cwbl. Cynnwys y pethau yna, so fi credu mae lot o... no, ar gefn hwnna, y gêm ydych chi'n chwarae rwan, dwi ddim yn siŵr os ydych chi wedi sylwi. Pokémon Coch di hwn dyn ni chwarae ar Twitch, ynddi, fama? Wel, dwi di, os ti'n mynd i y Pokémon, y siop Pokémon, fel dwi'n dweud yma, marchnad Pokémon. Os ti'n mynd i hwnna, dwi'n meddwl Viridian City ydi o. Mae yna Master Balls am ddim a bob dim. Tio beth, mae Dyfu 99 yn nhw'n barod, dyna'r peth gyntaf nes i. Ond nes i gofyn i'r crew, nes i ddweud, ydych chi'n mynd i casau fi, a oedd bach o camdealltwriaeth ynglyn â, a nes i wneud e anyway, so, achos o'n i definitely mynd i wneud wythnos yma streams am Pokémon Coch, o'n i ddim yn siŵr achos ni'n amrywio fel y gemau retro a fath o beth ni'n wneud, o'n i ddim yn siŵr, so o'n i'n meddwl, na fi just mynd am cael y Master Balls yna. Ond Odin Art i dweud, o'n i'n edrych am o, ydi e wedi wneud tan y bros. Oedd e'n siarad am yna Minecraft yn Gymraeg. Fi'n credu y fersiwn PC yw hwnna. A fi'n credu fi wedi clywed ambell i beth ar trydar o ran y pobl sydd yn rhan o hwnna. So mae hwnna'n rhywbeth arall. A mae hwnna'n rhywbeth ni'n edrych ar falle yw i dechrau server Cymraeg. Achos mae'n i cael fersiwn Cymraeg, ond beth am fel mynd ati, a fi wedi trafod gyda Odin Art am hwn, achos oedd e yn berchen ar server o'r blaen, o beth am i ni gael rhywle fel na, just so mae pobl yn gallu defnyddio iaith pob oedran. Fi'n credu mae pethau fel na, mae'n cael lot fwy gwell effaith ar defnydd iaith pobl na lot o falle pethau eraill sydd mae lot o arian yn mynd mewn i fe, ond jyst yn meddwl mae lot o potential gyda gemau fideos. Dyw pobl ddim really di cymryd gafal ynddi. A peth ydy, mae hen ddigon o adnoddau a resources bob dim allan na i bobl defnyddio. Mae nhw i gyd yn ffantastig. Mae Duolingo, mae Close Master, mae Safe yn Welsh, mae lot o bethau. Mae hwn jyst yn rhywbeth arall, yndi? Ydy, na, fi ddim yn, mae pethau, mae'n amser... Ond jyst mae'n wahanol i bobl, yndi? Ydy. Mae'n amser cyffroes iawn, gyda, fel weles i ar trydar, bod yr ail mwyaf poblogaidd ar Duolingo yn misoedd diwethaf, neu rhywbeth fel yna, ystadeg yn dangos bod twf mawr wedi bod yn pobl yn dysgu'r iaith. Felly, fi'n credu... So, fi jyst yn meddwl, mae hwnna'n ffain dysgu iaith, ond cam nesaf wedyn yw cael defnydd iaith a defnyddio fe'n aml, a normaleidio'r defnydd iaith. A mae technoleg, achos mae mor hawdd i rannu ar lefel rhyngwladol, sim ffin, really, o ran... un o'r prosiectau, un o'r gêm, y gêm dwi'n cyfieithu ar hyn o bryd, bydd na Switch port yn dod allan yn yr haf, a fi'n gobeithio bydd hwnna'n rhywbeth, bydd yn, 30,000 o eiriau, so os ti'n gweld bod mae bags masif o dan llygad fi, dyna'r reswm. Ond, fi'n gwybod bydd yn werth yn y diwedd pam gallen ni really gwythio hwn, y gêm yma. Fi methu dweud eto pryd, achos mae rai fi gorffen e, ond unwaith ni'n dechrau hyrwyddo hwnna, bydd modd, just fel nes ti gyda Pokémon Coch, mae person yma'n fel datblygiwr, mae fe ar lefel gwahanol i ROM hacks, ond fi'n teimlo bod ROM hacks just gymaint mor bwysig
a wneud cyfieithiad i'r gêm mwy. Achos chi'n cael pobl i ddod at ei gilydd i actually dweud, ni eisiau wneud hwn. A mae proses o cymunedau yma yn holl bwysig, achos pwy sy'n eisiau siarad Cymraeg i'w hunain yn stafell nhw. I fe fod yn iaith byw, mae rhaid defnyddio fe. Llwyfan arall i'r iaith yn byw. Ie. Sorry, fi'n mynd ymlaen gorfod nawr. I bod yn deg, fel bod chi wedi cysylltu efo fi yn dweud bod ti wedi ffeindio yn y fi rhywun sy'n efo diddordeb yn neud hyn, dwi'n gweld yn y ti rhywun sy'n yn meddwl am yr iaith Gymraeg, a meddwl pa mor bwysig ydi o, a mae hwnna'n beth ffantastig i fi hefyd, so dwi'n braf iawn i glywed, ond dwi'n meddwl bod ni yn gallu siarad efo pobl fel mentre iaith, a dwi'n dysgu oedolion bob nos lun hefyd, a dwi wedi dweud am y gêm ma wrthyn nhw hefyd, a siŵr o fod fydden nhw eisiau chwarae stwff NES neu unrhyw gemau newydd a bob dim. Mae yna fyd allan na, dyn ni'n gallu gwneud hyn ar ei cyfer, so mae hynny'n wych. Okay. Wel, fi'n credu, mae'n dod, ni wedi wneud, fi'n hapus i gael fe fanna. Diolch yn fawr, Stephen, am y sgwrs. Sori am yr holl ffaff o'r glitches a popeth. I tro nesaf dwi'n cael ei fyfaith, fydd bob dim yn iawn fi. Bendant. Dyna fe fi'n dweud i bawb. So ni yn cael ei wneud hyn eto. Na, ti o beth, bydd e'n gret i wneud exclusive playthrough cyntaf o Pokémon Arian gyda ti yn chwarae. There's some pressure there. Ond dwi'n mwy na hapus wneud, chwarae teg. Ond y pwynt yw, gallen ni wneud, sim rhaid i ni cael y fersiwn wedi gorffenedig, achos bydd e'n eitha neis i gael adborth pobl sy'n gwylio i pwyntio pethau mas a dweud, ni'n gallu rhoi nodiadau ar yr ochr, a falle bydden nhw'n gallu fel cyfrannu i wneud y bit, fel ti'n dweud, gyda fel pawb yn wneud fel grŵp neu yn cyfrannu at fe, falle bydd hwnna'n ffordd neis o wneud hynna, ond na, definitely byddwn ni wrth fy modd yn cael ti nôl a nawn ni sorto'r we, so mae'r we'r dwy ochr yn gweithio i gallu gael ti ar y Skype, achos oedd edrych yn eitha cool i ddechrau, wedyn naeth e torri, mynd yn wrong wedyn, ond dyna ni. Ond ie, diolch am sgwrsio, a mae wedi bod yn hyfryd. Diolch am ateb y holl cwestiynau a rannu eich profiad chi. Edrych ymlaen at Pokémon Arian. Fi rhaid gobeithio chi'n gallu dod nôl i'r Discord hefyd a rhoi fel updates ar hynny, ar ROM ar hyn o bryd. Mae digon o bobl i profi fe a cyfrannu, fi'n siŵr. Mae cwpl wedi bod yn y stream nawr heddiw, fi'n gallu enwi 2 neu 3, so ffantastig. Diolch yn fawr iawn. Na, dwi'n edrych ymlaen. Na, diolch i ti, diolch yn fawr. Iawn. A os chi ddim wedi chwarae'r gêm, os chi'n mynd, os dy ti'r wefan, neu oes modd i fi roi'r link i'r... Be na i ydi, na i anfon y files to chi, cos os dwi'n neud ar blog fi, ma'n expirio ar ôl dipyn bach amser, so na i anfon y ddau ato chi, a wedyn... bydd hwnna'n gret, achos mae Kieran di roi yr un, os chi'n just edrych ar ein Discord ni, bydd e wedi roi'r fersiwn diweddaraf, achos naeth e mewnbynnu'r holl Pokémon wedi cyfieithu. So, so chi'n gallu, nawn ni just cadw hwnna efo Discord ROM hack Cymraeg fel y fersiwn diweddaraf a cadw, hwnna updated. Beth yw updated, Stephen? Beth yw wedi uwchraddio? Diweddaru. Uwchraddio, diweddaru. Diolch, Stephen. Brilliant. Diolch yn fawr, pob hwyl, a diolch eto, Stephen. A os fori nawr, ni'n mynd i wneud stream marathon o'r holl gemau sydd gyda fersiynau Cymraeg, a bydd hynna'n cynnwys mwy o Pokémon Coch. Dyn ni yn... bydd Move, yn gêm really syml, chi'n hyrdio
gwartheg at Birno Gwair, a mae hwnna'n... A wedyn Destructivator 2 ar ôl hynny, Pokémon Coch 2-4, a wedyn Enaid Coll gan Wales Interactive 4-6, a wedyn 7-10 bydd Peidiwch Cnocio Dwywaith, sef gêm arswyd lle chi gorfod dianc tŷ arswydus. Felly mae'r 2 diwethaf o Wales Interactive, a gobeithio gyda'r stream yna bydde pobl yn meddwl, actually, a dyblygwyr yn gweld y stream yn meddwl, actually, pam live, dylen ni bod yn neud fel sianel Cymraeg, a nawn ni gythio nhw'r holl ffordd gobeithio. Ond, ond, so... A bendigedig, man. Ei, dwi'n edrych ymlaen. Iawn, pob hwyl. Diolch yn fawr, pawb. Ta-ra. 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 Ta-ra.